¡Ay, qué huevón, de joder! Ay, qué horror. ¡Ay, Daniel! ¡Te moriste! ¡Ay, Daniel! ¡Ay, esta gran huevona! Pues toda la mula que me iba a poner. ¡Ay, este gran huevo! ¡Me voy! ¡Ay, qué horror! ¡Ay! El mejor. Aquí tengo uno, aquí tengo uno. Ahí vamos. ¡Ay, gran hijo de puta! ¡Ay, qué ¡Ay, qué horror! ¡Es que acabo de tener la hijo de puta culpa! ¡Ay, como mierda usted también!